Nkhani yopatsa chimwemwe yosangalatsa ku banja la Odya Zake Alibe Mlandu. Akunenatu kuti chipani chija tsopano cha Odya Zake Alibe Mlandu akuti tu achilembetsa tsopano. Tamverani momwe anthu akusangalalira. Ambiri tu takhala tikuwadziwa Dr. Michael Usi ndi khalidwe lawo loyenda m'midzi, lokumana ndi anthu kumapatsa zinthu monga mabrangeti. Awatu ndi Dr. Michael Usi amene tu ali vice president wa dziko lino, komanso tu amene ali mtsogoleri wa chipani chija cha Odya Zake Alibe Mlandu. Zoyankhula zawo tu nthawi zonse zimakhala tu zolimba mtima. Tiwina, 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 tiwina. Mwazi wachayake. Kodi tsogolo la Odya Zake Alibe Mlandu mukuliona bwanji Amalawi? Musaiwale panga like, comment komanso subscribe. Nene anthu ena akusokosa kwambiri. Tiwina, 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 tiwina. Mwazi wachayake. Chifukwa chonena kuti tasiyana ndi mpira. Mpira umakhala ndi raundi yachipulula. Maule ndi manoma akafika finals ndiye kuti ena osowa tani kodi agwaigwa. Koma na ikakhala nkhani ya ndale, aliyense amafikira finals. Aliyense akufikira mchani? Finals. Palibe zachipulula. Ena kuyenda kufika pasika, apeza malilio ndi kuwasatira kusika. Lunzu yalankhula, yalankhula kwani kesa wasatira. Manambala amene alembesa kuti akuvoterani ndi angati ng'o saziwa. Amene ajawo ndikunena izi kuti asativutise. Maeriya alibetu. Abale maeriya anthu aja alibe. Sindikukwatchula iyayi. Maeriya alibe ndi pa Facebook basi. Maeriya alibe ifeyo. Mayi bwana ali muli apo. Akondowe muluku. Lero li inetu ndikuziwa kuti tili nawo angati amene alembesa Odya Zake. Ndi chifukwa chachena madandaula kunchinji kudedza bwanji sitibwera tiyayi. Ndikufuna amene ozungulira kuno kokha abwere. Ine enanu ndikakupezani kuti komweko. Oyamba ndi awa. Pamene mwabwera pano pali anthu ena ozungulira mitu amene ayamba kunama kuti asafuna kalandira ufa. Mwabwerera ufa inu? Mwabwerera ufa inu? Mwabwerera ndani? Ingeso ndabwerera ndani inu? Zikomo kwambiri. Zikomo. Zikomo. Maswachofunda Babasi ababa ndimene mwalandira mawu anu ndi otani? Maona ndiothokoza bwana Chimwemwe apitiriza kupanga zimenezi akutangirana amasiye kana akafunda blanketi Tathokoza. Akafunda Takunyadilani. ndikuthokozele kwa bwanayo ine zina yanga ndilichulu Kutiko kunoko mudzi wanji uno? muzi wa Malindi tiye tiye onga tiye onga eboma yathu Takunyadilani mayi. kanyadira bwanawa Zikomo kwambiri. aso apitiriza mdindo wawo Zikomo kwambiri. ila pasogolo Zikomo kwambiri. nakatuwete Zikomo. zikomo. Tathokoza. Thank you.